Ni sa bula Re. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Ni dua vata tiko mai na iwase ni gauna oqo. Au na yacaqu o Marika Vanidri. Au cavu tiko mai na koro Nanivuda, mai Seqaqa, na yavusa o Tamanibuca. Au vasu i Wailevu, mai Savusavu, ena koro vakaturaga mai Nomoni. Au lewena tiko e dua na matasere na yacana tiko na Se Domoni kei Namalevu. Matasere oqo e tauyavutaki ena vica na yabaki sa oti. A tekivu na noqu dau tauyavutaka na matasere oqo na noqu dau taleitaka ga na voqa se rorogo era dau yaco tiko yani ina koro ena retio, ena noda ivatavata ni veiqaravi cecere ka vakatokai na Bula FM, se Domo i Viti, Voqa ni Veiyanuyanu. E dau taleitaka tiko na yaloqu na vakarogoca. E rua na matasere au dau taleitaka vakalevu. Na Senibua Sala mai Saqani ka vaka kina na Voqa ni Dela ni Tokitoki. Au marau kina vakalevu niu bau mai vakaitavi tale ga ena yakavi nikua ni ena vuku ni kena talanoataki tiko ga na idewadewa se kawakawa ni dua na vanua era dau vakamamautaki kina na daliga me vaka na sere. Na matasere oqo na Se Domoni, keitou tauyavu ga keitou na veitacini, e veitacini tiko ga na tamai keitou. Keitou mani tauyavutaka kina na matasere oqo, au mani vakaukauwa sara ena dua na gauna ya noqu saga vuli meu kila. Au mani masulaka tiko kina vua na kena itaukei me vakaraitaka mai na dina e tiko beka i vei na dina levu oqo me rawa ni vakayagataki me vaka sa caka saka tiko ena gauna nikua. Mai tauyavu na Se Domoni, keitou vakavinavinakataka na nodra veitokoni o ira na dau veitokoni vei keitou mai na gauna ya e yacova tiko mai oqo. E dua na sere dau bolei au vakalevu vei iratou na Senibua Sala, a vola o Peni Cavuilagi, Keu na tomika na tiki ni vorovoro ni utoqu. Keu na semati ira vata, sa na sega ni betea. E dau tarai au tiko na bibi ni kena dau tuvani na vosa. Vata kei na so na sere dau vola o turaga tau Etonia Lote Sabale. E vica na sere e dau tarai au sara vakalevu na qaqana. Au qai dau saga na yaloqu meu na yacova tale ga yani na irairai vinaka ni kena dau tuva na vosa se na qaqa ni sere. Vica vata na sere vola o koya e dau taleitaka sara vakalevu na yaloqu. Na sere oqo e dua na siga au tiko voli qai qiri tiko mai e dua na tavalequ, keirau veitalanoa tiko. Koya e cola itavi tiko mai ena vanua ni veiqaravi mai Australia. Tiko mai na loma ni vanua mai Australia, keirau veitalanoa tiko va na talevoni dua na siga. Mani kerea o koya, isa, tavalequ, kerea mada ga ni dua na ivakananumi ni noqu tiko i ke. O ratou na veitinani eratou sa tiko ga mai qori mai na koro. Na italanoa oqo au vinakata ga me nanumi wale ga kina o ratou vata kei au, na nodratou nanumi au tiko, na noqu nanumi iratou tale tiko ga ena loma ni veisiga. Me vaka ni rau a vakamau, au sa mani cakava kina na sere oqo ka vakatokai tiko na yacana na Tarabewa. Na sere oqo talanoataki tiko ga kina na nona vuvale. Na cauravou oqo e yacana tiko Gabriel Rasaqa. Na cauravou oqo e cauravou ni Tunuloa mai Cakaudrove. Rau veitalanoa tiko ga, au sa mani cakava na sere, sa mani vulici sara na sere. Au sa vola sara me vaka ga na ka e vakaraitaka tiko mai o tavalequ. Sa mani mai volai oti na sere, keirau mani gole mai kina i Suva. Mai katoni na volau ni katokato ni rogo levu ni Andrew Saranuku, qarava tiko na vale ni katokatoni ni Prosira. Ia na Tarabewa na kedrau italanoa sara ga o Gabriel vata kei na watina. Talanoataki tiko va na sere qori. O Mere Bale. Vata kei ratou na luvena, ratou lewe tolu. Ratou tiko i loma ni talanoa e toqai toka na sere. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na nona veivuke, solia na kena icegu, na kena vakasama, na kena volai ena kena gauna donu e dau volai kina. Vakavinavinaka tale ga na vuvale qo, ni rawa ni mai vaqo na kena irairai. Me mai dua na gauna e soli vei au, au na talanoataka kina na italanoa ni noqu bula, se na kena toso tiko mai na kena vakayagataki tiko na taledi. Sa mai tomana tiko qo na ilakolako na luvequ gone, ko na nona sere sa na vakarau rogo tiko yani qori e vuravura. Na yaca ni sere tiko na Tarabewa. Na ka ga au dau tukuna vua, e tolu ga na inaki bibi ni noda sucu mai. Ni sucu mai e dua na tamata, e sucu mai vata kei na nona cakacaka, kena isau kei na siga na mate kina. Ya ga na itolu na inaki bibi. Na nomu cakacaka ya na nomu taledi. Au tukuna tiko vua. Sa qai tiko na inaki levu ni kena soli na taledi. E tiko na inaki ni kena soli vei iko. Na inaki ni kena soli vei keda na taledi. I loma ga ni taledi ya e tiko kina na gaunisala takoso ni bula sa bera mai. Sa kena ibalebale, na sere kece e dau talanoataki, se talanoa e dau talanoataki, ka e dau voqa mai ena gaunisala qo, ka vakatokai tiko na sere se na qiriqiri. Na ka ga au vakabibitaka tiko vua, e kakua vakadua ni dua na italanoa me lako mai na sere, me dua na ka me lako mai loma ya me tukuni kina na lasu se sega ni dina. Ya ga na ka e cata na kena itaukei. Kau vakavinavinaka kina vei iratou na veiwekani ni soli vei au dua na gauna vinaka. Baleta ya na ivakarau ni caka sere, se noqu ivakarau ni dau cakava e dua na sere. Au sega ni taleitaka vakadua meu cakava e dua na italanoa me tiko kina e dua na ka e sega ni dina. Baleta e tolu na inaki bibi me vaka au sa cavuta oti. Ni sucu e dua na tamata, e sucu mai kei na nona cakacaka, na kena isau, kena siga na mate. Na nomu cakacaka na nomu taledi. Na gauna o sa talanoataka kina na nomu taledi, kakua vakadua ni talanoataka kina e dua na ka e sega ni dina. Na gauna ga ena yaco kina na ka qo, na ka ena cakava na kena itaukei, ena tara na nomu taledi ka na solia tale vei dua. Baleta ni sa cala na nodrau veiyalayalati. Ia na ka au dau vakabibitaka vei na luvequ o Semi Lacabuka Vaniqi. Turaga qo e vakayaca tale ga i Lau. E vakayaca tiko vei dua na noqu tata lailai, eratou vasu i Lau. Sa mani mai vakayaca tu kina o koya, yacana tiko Semi Lacabuka Vaniqi. Io, ya dua na italanoa lekaleka me baleta na cakacaka qo, na taledi, au dau taleitaka vakalevu. Au taleitaka vakalevu na noqu taledi. Na vu ni noqu tukuna ya, baleta ni dua na siga au a lolo tiko masu, qai taroga na Kalou, Turaga, sa rui kamikamica na noqu taledi. Na vakacava li mo a solia vei au mo dau tara vale, se au a dau qoli? Ia na gauna o solia kina vei au na dau lagasere, au taleitaka, au qai marautaka. Sa qai, na ka e mositi au niu sega ni raici koya, au qai rogoca ga na domoca. Na vuna au solia kina vei iko na taledi qori, baleta na taledi ga qori e tiko kina na gaunisala takoso ni bula se bera mai. Ena noqu vosa ni vakanuinui vinaka vei keda kece na dau cakava na cakacaka qo, na lagasere, se na taledi, meda nanuma sara tiko. Na cakacaka qo e tiko kina na gaunisala takoso ni bula se bera mai. Au vakanuinui vinaka ni da na qai sota tale ena vo ni veigauna sa tu mai matada. Au vakanuinui vinaka tiko vei keda na lewe ni vuvale levu, na duidui ni vanua eda tiko kina, mai vavalagi, mai na koro. Na gauna oqo au vakavinavinakataka tiko yani na noda gumatuataka tiko na noda taledi. Baleta oqo e tiko kina na gaunisala takoso ni bula se bera mai.